دنیا کشیلیک حقوق کمیسیسی شویسریه‌ده دین یا کی اعتقاد ارکیلیکی بر دولت یا کی خلق وکیل قلمدو تیمیسی دا یغن تشکیل دیگن. یغنگا خلق ارادی کی کشیلیک حقوق ساحسی دیگی یتکچی و خادملاردن بولوب نرغون کشی قطنشکن. یغندا دین یا کی اعتقاد ارکیلیکی نی کشیلیک حقوقنو مهم ترکیب قسم قلش حق ده مذاکره قلنگن. یغندا اویغورلارغا وکالتن یغنگا قطنشکن دنیا اویغور قرولتیینن باش کاتبی دولقون ایسا خطاینن دینی اعتقاد ارکیلیکی قلغان بزغنچلیقلرنن ایغرلیق دریجیسی حقیده توختالیب خطای هر دائم تیرورچیلارغا زربی بیریش نامی بیلن قوللانغان تدبیرلری بارغانسیر ایغرلیشیب اعتقاد و دنیا قارشی خطایدن الاهیده پاریغلیق بولغان شرقی ترکستانلیقلارنن آوازینی بوغوب قاراچاپلاب و تهمت قیلیب باستیریواتیدی. Xitoy o'zining siyosiy qonunidagi dinga e'tiqod qiladigan kishilarning diniy e'tiqodiga hurmat qilinishi kerak degan qonunga amal qilmayotdi. Uyg'urlarning soqol qo'yishi, dini faoliyati Xitoy tomonidan cheklanyotdi. Hatto Xitoyning kommunizm tashviqoti Uyg'ur musulmonlarining masjidlarga kirib bo'ldi degan. Sharqiy Turkistonning paxta sifatining yaxshi miqdorining intayin ko'p bo'ladiganligi sababidan Xitoy paxta terish mazgilida ishchilarga bo'lgan ehtiyojini qamdash nomi bilan Xitoyning ichki o'lkalaridan Xitoy ishlamchilarini yutkab kelib ishiltiyotganligini ilgari surgan. Xitoy temir yo'l idorasining bildirishicha 8-oyning 29-chi kuni tunji turkumdagi ishlamchilarni elib mangan poyiz Urumchiga yetib kelgandan buyon jami 26 qitim Xitoy ishlamchilarini to'shiganligi Bu yillik plan 55 qitimlik toshishni amalga oshirish ekanligi. Hozirga qadar Xitoy ichkiri o'lkalardan Sharqiy Turkistonga to'shigan Xitoy ishlamchilari 40 mingga yaqin bo'lib, ular Korla, Qashqar viloyatlariga yetkazilgan. Korla poyiz bekiti Sharqiy Turkistonning janubi Leninning muhim tugini bo'lib, ishlamchi Xitoylarning kunlik kelish soni 2 mingga yetgan. Ən yuqarı bolğanda hər günü 40 minə yetirgan. Küzətçilərin bildirişicə Xitay Şərqi Türkistanın nurğun munbat yerlərini yerlik xalqının qolundan hər xil şəkillər ilə tərtib elib, Xitay puxralarına hər xil etibar verib siyasətləri ilə öddigə bərgən. Onları köpləb Şərqi Türkistanğa köçürüb kilib yer veriş, igilik tikləşkə qızıq durğan. Xitay işləmçilərini işkiri ölkələrdən toşub çıxıb yerli xalqının nəsibisiga iplas qolunu sunmaqdı ikən. Xitay puxraları Şərqi Türkistanda igilik tikləş, dehqançılıq qılış, zavod karxana qurışda hökumətin hər türlük etibar veriş siyasətləri, ösümsüz bank qarzı qatarlıq qollaş siyasətlərindən bəhrəman olmaqdı ikən. Amma Şərqi Türkistanın igisi bolğan Uyğur xalqı çətki qılmaqdı ikən. Sharqiy Turkistonda yer tavirdi. 16 sentyabr Xitoy meteorologiya idorasining xabaridan ma'lum bo'lishicha, Sharqiy Turkistonning Oqsu viloyati Kucha nahiyasida shanba kuni Sharqiy Turkiston vaqti 6 dan 11 minut o'tganda 5.7 bal yer tavirgan. Tavrash o'rni shimoliy kenglik 11.142, sharqiy uzunlik 43.183 bo'lib, tavrash cho'nqirligi 6 kilometrga yetgan. Tavrash Sharqiy Turkistonning nurg'un rayonlariga ta'sir ko'rsatib, roshan silkinish bo'lgan. Yer tavrash markazi Kucha nahiya bozoriga 59 km keladigan joyda bo'lib, Ili viloyati, Shixanzi qatorliq shahar viloyatlarida yinik tavrinish bo'lgan. Yer tavrash taxminan 15 sekund davomlashgan. Xitoy bilan Rossiya Shimoliy Koreya atrofida birlikda manevr o'tkazmoqda. Xitoyning rasmiy xabar agentligi Xinhua o'rtaq harbiy mashq manevrining Rossiyaning sharqi porti Vladivostok sohilidagi Petro dengiz qoltiqi bilan Yaponiyaning shimolidagi Okxotosk dengizining janubiy qismi o'rtasida o'tkazilganligini e'lon qildi. Manevrning Shimoliy Koreya yirikchiligi bilan bevosita munosabatli ekanligi haqida hech narsa deyilmadi. Biroq Xitoy bilan Rossiyaning masalasini tinch yo'l bilan hal qilish chaqiriqida bo'lganligi ilgari surildi. Erdoğan, şart şirayet özgərdi zulümğü uçuruğucularının sepide turuş pozisiyarımız özgərmidi, dedi. Cumhur reisi Erdoğan, New York'a qarab yolğu çıxıştın ilgiri Atatürk ayırdırımıda muhbirlarını kütüviliş yığını ötküzdü. O yığında 72. növətlik BDT umumi kengişi başlıqlar yığını toğırsıdı toxtılıp, dünyavi tinişlik, xavifsizlik və bayaşatlıq ornitiş boyuca bizmü mühim, dəb qaraydıgan bəzi temela boyuca yukarı dərəcliklə yığınlarımı ötküzlüdü.
İslam Hemkarlık Teşkilatı'nın nöbetçi reisi Süpti'de Rohingya Müslümanları alakı grupsi yığınına katnışımın. Devletimizin kollaşı bilen iştirak kılıç derecesi yukarı götürülgen bu yığınını Arakan'da yüzbergen tragediyenin halakara cemiyetinin künter tipiki kirgüzlüşü noktasının intayın muhim dep karaymen. Türkiye buluş süptümüz bilen bu yığının Arakanlı kıyırındaşlarımızın kıyınçılıklarına bir katırı bulsun mu çağrı bulup kılıçlıkını tileyimiz digerlikini kayıt kıldı.